06 makinamızın ciğer çekimini yapacağız şimdi. Önce fileto, sonra jülyen ve tantuni kuşbaşı şeklinde doğrama yapacağız. Makinamızın arge stopunu açıyoruz. Pako şartelimizi 2 konumuna getiriyoruz. Sonra buradan start butonuna basıp makineyi çalıştırıyoruz. Ciğerlerimiz yaprak şeklinde bölünmüş oluyor. Kalınlık 3 milim. Evet. Üç milim kalınlığında fileto haline getirdiğimiz ciğerlerimizi şimdi tantuni şeklinde böyle küçük kuşbaşı olarak doğrama işlemini yapacağız. Şu anda jülyen şeklinde oldu. Filetoları jülyen yaptık. Evet. Jülyenleri tekrar atıp tantuni iriliğine getireceğiz. Bu ince tantuni, yani 3 milime 3 milim olarak ince tantuni. Tantuniciler genelde 6 milim şeklinde kullanırlar. Biz bu sefer ince bir çekim yaptık.